o mokol o muktui o bwkha khakamui phaio sanani kholai kheno bukhuktui kogya khorang kok bebak no mokolni muktui yori phaio mokolni simi hao klaio mokolni muktui obahaino kubun bosongni borok bai sekjagui tongkha ha kmana khe Tiprasa rokni tabuk sak jora no thansa anglai maya Tiprasa rok walai soglai bulai toglai anglaiui tabuk sak jora phano thansani o kwrui obahaino birman klaijak phatar hasteni phaiui obahaino segui tongphaibai kya Tiprasa rokni manthai soktai bebak no kwmarui tongbai kya masaya manungya wngui bigra haikwa belai kheno birman nangui tongbai kya Tiprasa rok dukhu kostoni kok rok no sana klai kya hingke no mokolni muktui yorui hao klainani nango obahaino Tiprasa rokni sekjagui tongmani o manthai soktai rok no obahaino kaham kwchung khlainani Tiprasa rokni obahaino manthai rokni no tubunani bagui himnani nangkha Agartalani simi dili jora obahaino salsa machao salsa machaya horsa mathuo horsa mathuya khlaiui bohok mai kwrui kpalo yak sungui obahaino nasigui lama kolok ma himui thangui tongjak dili o borom gwnang Devid sing obahaino mangpili kasai phaikya belai kheno sanani klaikya hingke mokolni muktui yorui phaio o mangpili rok no obahaino mangpili kasai phaikya nokbar news ni mangpili ni bwkhaktui borom gwnang Devid sing bodol no klangui obahai no thuoi muktui thangya wana chinta klaiui obahai no salsa machao salsa machaya khlaiui obahai no Agartalani simi dili jora himi thangmani mangpili borom gwnang Devid sing ni